Sea goot. Sindachschool. Waut meent Sindachschool? Ekj denkj bloos besonda aun, wan ekj aun denkj, doa, de Lierasch, soo aus ekj jrod aul säd, dee haben eene Oabeit. Wan dee sikj met de Kjinja waut reed moaken, ekj weet nich, woo, na, jieda, miene Fru, dee foat opp eemol dan enne Wäakj aul dan, uk aul dan schauft see met un sindachs zemorjes dan aul tiedich opp un dan wada reed moaken. Un daut es eene Oabeit. Daut es goanich daut daut von selfst kjemt. Un ekj well junt bloos Moot moaken, june Kjinja tus, moakt dee uk reed doafäa. Un daut es soo väl leichta. Un besonda uk fa, waut meent Sindachschool fa mie? Fa mie Sindachschool, daut bediet eefach bloos krakjt waut 2. Timotäus 3 Varsch 15 sajcht. Wiels du von Kjint auf met de Heilje Schreft bekaunt best, kaun dee die dän Wajch wiesen, woo du derch dän Gloowen aun Christus Jesus kaust seelich woaren. Soo, daut es fa mie waut Sindachschool es, en poa Wieed jesajcht. Wan wie von Kjint aun, wan onse Kjinja von Kjint aun weeten dän Wajch, veleicht woaren dee sikj noch mol vebeislen, dee woaren veleicht noch mol wellen utfinjen, woo de Welt daut jeit, oba dän Dach, waut dee een Velangen haben, Gott to kjanen lieren un sajen: "Waut hab wie enne Sindachschool jelieet? Waut hab wie enne Kjoakj jelieet?" Soo, de Wajch es doa. Dee kjennen weeten, wäa well seelich woaren, derch de Bibel kjennen dee. Wie hopen, daut daut kjeena soo passieren, daut dee Kjinja wellen enne Welt seenen, waut doa es. Oba väl bäta, wan dee kjennen bloos von kjlien aun fuaz doa nenjetrocken woaren un werkjlich opp dän Wajch no Jesus Christus gonen un daut dee nich brucken enne Sind nengonen. Un ekj denkj besonda aun foaken, een Zeichnis hia jäwen, onse Menschen jleewen foaken. Dee Mensch, dee haft een grootet Zeichnis, un jana haft een grootet Zeichnis. Un doaropp well ekj junt eene kjliene korte Jeschicht vetalen. Doa wieren, hab ekj junt aul foaken vetalt, un doa woat mie kjeenmol een Oolt met de Jeschicht. Sent twee Mana, twee veschiedne Junges, de eena kjeem met een Schep met un de aundra kjeem met een aundret Schep met opp Mäa nopp. Un kjeemen dee trigj, un de eena säd: "Hey, wie hauden een grootet Wunda beläft opp Mäa." Un sajcht de eena: "Waut wia daut?" "Na, wie hauden een Fia un wie kunnen daut utmoaken." Un daut es een bät soo aus daut es fa Menschen, dee vegonen sikj enne Sind, dee woaren rutjerat. Un daut es een grootet Wunda. Oba dan sajcht de aundra: "Un wie hauden noch een jratret Wunda." Un frajcht hee: "Waut wia daut?" Sajcht hee: "Wie hauden kjeen Fia." Wan jie kjikjen dan, daut hieet sikj groot soo aschlich, soo es daut, oba wie bloos mol denkjen, wan irjentwäa von june Kjinja enne Jugend nich brukt en Sind daut Läwen veschwenden, nich aulahaunt Sind utfinjen, daut es een Wunda. Wan du sitst, du best een Jugendlicha, dee es groot jeworden un dee haft sien Läwen kunt met Jesus läwen, dee haft nich durft, dee utfinjen, waut de Welt aules beeden haft. Daut es een Wunda. Un ekj wudd junt aule aus Elren Moot moaken. Bät fa june Kjinja, daut dee nich brucken en de Sind nengonen un daut dee lota opp eemol motten sajen: "Hey, wie haben dit jedonen, wie haben jant jedonen." Daut dee leewa kjennen daut jratste Wunda sajen: "Jesus haft mie bewoat." Ekj wia 13 Joa, aus ekj mie bekjieed. Un ekj kaun bloos sajen, Jesus haft mie bewoat. Ekj sie goanich en aul daut schwiensche Läwen benn jewast. Foaken well ekj horchen, hieet eena: "Maun, dee Mensch haft een feinet Zeichnis." Un emma wada mott ekj aun dee Jeschicht denkjen, wan nich, dan haud ekj mie aul foaken unjejrooft, daut mien Zeichnis es nuscht. Oba Jesus haft mie von deel Dinja bewoat, wua ekj nich bruck metdroagen. Soo, wudd junt bloos Moot moaken. Bät fa june Kjinja, wan dee no Sindachschool gonen, unjastett dee, un halpt, daut dee mucht kjennen eene goode Tookunft sennen. Daut es goanich bloos, wan wie onse Kjinja Moot moaken, no School gonen, Sindachschool gonen, daut daut nu bloos fa nu woat. Wan jie nu aul met schaufen met june Kjinja met eene goode Enstalunk enne Sindachschool, daut woat dee halpen enne Jugend, woat dee halpen, wan dee sikj befriet haben, de goode Enstalunk, dee mott doa von tus nenjeplaunt. Jo, välmol dankscheen. Ekj weet nich, wäa noch aula nich von kjlien haft Sindachschool jehaut. Ekj hab nich. Un onse Mama, dee vetald ons mol von woo see jeschauft haud. Dee Lied un äare Kjinja, dee wieren emma to Sindachschool jefoaren. Un ekj hab jewundat un jewundat, waut meent Sindachschool? Waut es Sindachschool? Waut doonen dee doa? Un aus wie dan aunfungen no eene christliche Kjoakj to foaren, dan kjrieech ekj Sindachschool un daut jinkj soo scheen. Oh, ekj haud daut soo jejlikjt. Wie kunnen von Jesus vetalen un wie kunnen froagen un wie kunnen soo väl lieren. Un dan meist fuaz, dan kunn ekj uk Sindachschool Liera sennen. Daut jinkj mie uk soo sea scheen. Oba waut mie noch uk sea scheen jinkj, aus onse Kjinja aunfungen, daut wie dan trigj daut ieeschte, aus dee enne Sindachschool wieren, wie soo tweschen 3, 4 Joa, dee no väaren jinkj un säd: "Gott es die Liebe", mie rand de Tronen äwa de Backen ver Freid. Daut jinkj sea scheen un daut es mie soo huach, waut Sindachschool es. Un uk vondoag, aules waut doa väajebrocht woat, wia von woo groot Jesus es. Un soo aus dee waut aul säd, aul daut kaun ons halpen bewoaren fa Sind. Un ekj sie soo sea froo fa aule Lierasch, waut sikj doa stendich om kjemmren un soo wieda. Un ekj sie soo froo fa Sindachschool, doa kjenn wie de Kjinja von kjlien aun lieren, wäa Jesus es. Dankscheen. Fa mie Sindachschool, daut woat sea fein. Wan ekj trigjdenkjen doo aun waut Sindachschool es, ekj jleew, ekj weet nich, woo oolt ekj wia, ekj wia veleicht, ekj kaun veleicht sajen, 7 Joa, 6 Joa. Daut es eent von de ieeschte Dinja, waut mie denkjen deit von Jesus. Ekj kaun noch een kjlien bät denkjen, wie wieren en Kanada, doa deeden onse Elren ons mol een Stekj enne Sindachschool schekjen. Eene framde Kjoakj. Un mie kaun daut noch een kjlien bät denkjen, woo daut wia, daut kaun ekj noch meist krakjt seenen, doa wia een Bilt von Jesus aun de Waunt un daut wia, daut hab ekj kjeenmol vejäten. Ekj hab foaken mie een Deel Dinja jedonen, waut ekj nich wudd haben sullt doonen, oba emma wada kunn ekj daut Bilt seenen von Jesus. Soo, je kjlanda eena es un je ea eena lieren deit von Jesus, jleew ekj emma, daut holt am wada trigj no, wan eena schlajchtet deit, daut holt am wada trigj no daut Bilt, waut eena jehieet ooda jeseenen ooda jedonen haft fa Jesus. Eena haft emma wada een Velangen trigj to gonen von mank de Menschen to sennen, wua eena wia un waut eena jelieet haft. Daut, un ekj bedank mie emma fa de Menschen, waut sikj Tiet nämen fa Sindachschool, fa de Bibel lieren, fa de studieren. Daut es väl mea Oabeit aus eena jrod soo jleeft. Daut es wichtich. Daut brukt een Deel Tiet un daut brukt een Deel Jeduld un Help von Gott, daut eena daut kaun doonen. Un ekj bedank mie fa de Menschen, waut daut doonen. Un ekj frei mie uk, daut onse Kjinja hia kjennen to Sindachschool komen, daut dee lieren kjennen un daut dee Jeläajenheit haben, Jesus kjanen to lieren. Soo, daut es irjent waut sea wichtich un ekj jleew, daut es irjent waut, waut wie wudden sellen dolla proowen en onse Medd to haben un nich bloos hia bie de Kjoakj proowen daut to lieren. Tus uk daut met no Hus nämen, daut studieren un daut proowen, woo rajcht un woo fein daut aula es. Soo jo, ekj frei mie, daut ekj hia kaun to Sindachschool komen un emma wada, daut eena kaun irjent waut lieren un studieren von de Bibel, daut es sea wichtich. Dankscheen.